Ripengrang, na·simang chanchingnaba donga ia ga·subegipa, nitobegipa biap, badia biap ong·engen nimna. Anga da na·simangna aganatgen. Una skang ia biaprangko anga na·simangna mesokatna sienga, na·simang niangchengkubo, ja·man an·tango aganatgen. Ia biaprang namen an·senggipa biap ong·a. Iano picnic-rang cha·na namen biaprang dongtoa. Namen biaprang nama aro an·senga. Iano ga·subegipa rong·brakrang donga. Anga na·simangna agangen ia biapo na·simang picnic cha·na re·baengchim mamingna jajrengnaba nangjawa, namen biaprang nama. Chirangba rongtala, ian Simsang chibima ong·a. Minggimin ia biapni gimin aganna sikenga. Ian ka·ma nikatenggipa ia chibima. Ian dingtangmancha kanggimin ong·a. Ian na·tokrang namen bang·a. Ia kosakoni na·song nigenchim ong·ode na·tokrangko bang·e niken. Indiba da·o ia attamni bak ong·ani gimin rongtaie nikjaenga. Indiba na·simang salo re·bagenchim ong·ode niken, na·tokrang bang·en donga. Na·tokrangkoba nina gita man·gen. Iano bo·rangba donga, jeon gadoe nie rona gita man·a. Raksoa sakantikon ripengrang angni channel-ona changsatai na·simangna gitalgipa video-ko mesokatenga. Je biapkon na·simangna anga ia somoi aganengachim ia biap South Garo Hills District-ni song Nongalbibra ong·enga. Dakemang ia biap namen an·senga. Ian Simsang chibima, ian Nongalgripe dokangenga. Unigimin da·alo ia biapko na·simangna mesokatanide ia biap ge·sa namen an·senggipa biap ong·a. Na·simang re·bae iano picnic cha·na gita man·gen. Biap an·senga.